ערב טוב, שבוע טוב, חודש טוב. Tuni isei diu hi ahile, tuchung gal hi, tuchung gal a kona themgaote thusei guilhung mong mong hitam? Phat nunung ding themgaoten asei pau chu tuchunga hi lhung ham lhung lou ham ti pa veu hitin, ban kit le tuchung gal a pat a jildoh thei le tuchung Rosh Chodesh Kislev, Rosh Chodesh Kislev a kona jildoh thei, Ashla HaKadosh lekhabu a kona le Bnei Issachar lekhabu a kona veu hitin, Kislev lha a kona Geula ahung lhun ding dan pa, Bnei Issachar lekhabu in Mashiach kiti hi, Mashiach hi ngai leu chun, athucheng hi, Mashiach thucheng hi ipi tina ham ti ahile, leng tina ahi chu. Leng tina ahin tin, Prime Minister ham, leng ham, ipi ham kahepoi, leng tina ahi jing in tin, Mashiach chu ahile, areng min hi ahi chu. Mashiach hi Mar Cheshvan lha a hung ding ahi ti chu, Bnei Issachar lekhabu in. Ipi jeh ham, lha dang hi ahung na ding dinmun thei ding aumpoi ti chu, Mar Cheshvan tailou adang umpoi ti chu. Ipi jeh ham iti ahile, Solomon lengpa in Beit Hamikdash ana sah a chu, ipi lha a ana sah achai am itile, Yerech Bul kitin tin, Yerech Bul chu Issachar lekhabu in ipi ti asei am tile, Yerech Bul kiti chu Mar Cheshvan tina ahi ti chu. Mar Cheshvan lha a ana sah achai. Ale Pathen koma asah achai chai a hi, opening ceremony kabol ding ham, thensona kabol ding hitam, tia adoh ahile Pathen in khongai tadin, kum kit gei ngah in lang, kum kit Tishrei lha teng le thensona nate, atin tin avoh chonsah ahi chu Pathen in, kum khat angasah. Mar Cheshvan, Cheshvan lha a Beit Hamikdash ana kisa chai chu, kisutheng lou a, asuhthengna umlou a, ahonna umlou a, kum kit Tishrei gei kingah a, Tishrei lha a kisutheng ahi chu. Tishrei date 7 nia, Erev Sukkot ni gei a hi golnop abol u, Am Israel ten. Golnop abol uva, party abol uva, tia chu 7 Tishrei nia hi athenso u. Chutia ahile, aban kit le, tia chu, ni sagi sung sese chu golnop abolnauva hi, Yom Kippur nia jong ana neh tau chu. Yom Kippur nia jong ana neh u, hiche lha a chu. Aneh uva ahile mipi ho hi alungkham tauve ti chu. Mipi ho lungkham phat na hi Solomon lengpa in lungkham hih uvin, chunga pat a bat kol aging in, tu chunga tu kum a Yom Kippur nia an ineh pau hi ima atipoi. Beit Hamikdash kithensona lha ahi jeh in, tia hi bat kol ging ahi chu. Bnei Issachar lekhabu in Cheshvan lha hi Pathen koma hung in tin, complain ahung bol ta chu. Ipi ati ahile Solomon lengpan Cheshvan lha a sachai a Beit Hamikdash athenso got ahile ipi ati le, nei voh chonpi ham, kei lha a ipi jeh a Beit Hamikdash chu nasuhtheng sah lou ham, tia hi complain abol. Abol ahile Pathen in Cheshvan lha koma hi alhamon in tin, pichui kapeh ding nahi, compensation kapeh ding nahi, kasah thotho ding nahi, lungkham hih in ati. Ale, Bnei Issachar lekhabu in, Cheshvan lha chun hitobanga hi complain kabol ahile, hitobang hin compensation akimui, ti hi hoiya pat a ajildoh a, hitobanga chu Pathen koma complain agabol ham? Pathen thilgon, Pathen tohgon chu ipi ati le aman complain agabol ham? Iti ahile, pichuim formula um jeh ahi ti chu. Compensation formula aum ahet jeh a complain abol ahi ti. Hoiya pat a ajildoh ham? Iti ahile, lhale gam a, gamthip gam a, Mishkan chu, Moshe Rabbeinu Mishkan asah chu. Mishkan chu ipi lha a kisa chai am? Iti ahile, 25 Kislev a kisa chai. 25 Kislev a kisa chai chu Moshe Rabbeinu in jong Pathen koma, Pathen, Mishkan kasa chai tauvin, thensona, ahondohna kabol diu ham, atia le Pathen in, nabol lou diu, nabol thei nailou diu tua. Rosh Chodesh Nisan nanga diu, Rosh Chodesh Nisan ni le athinsona, ahondohna nanei diu ahi ti chu. Ale, chuphat na chu Pathen in, Kislev lha jong kiphin kit e chu cha chu. Kislev lha chu Pathen in compensation apeh in tin, ama lha a, Kislev lha a, Mishkan kithinso ding dol chu, kivochona, Rosh Chodesh Nisan a kibol ahi tah le, Kislev chu thil khat beh alung-oina ding, alungdamna ding peh ngai chu. Hiche na dinga chu Pathen in Kislev lha a ipi apeh am, khonunga, Chanukah. Chanukah. 25 Kislev nia Chanukah. Chashmonaim te in, Greek te khut a pat a, Beit Hamikdash ahin thinso kit uva, Beit Hamikdash a, thaomei ahin det pat kit niu. Leiset chunga vah, ahung vahdoh kit nikho. Tuni geiya iman jing jeng u Chanukah. Chanukah. Chazal ten, khonunung teng le kut jouse kisumang ding, Chanukah toh Purim hi kisumang lou ding ahi tiu chu. Ipi jeh ham, Am Israel te iha pan jeh uva, ilemu u, imudoh u kut ahi jeh a chu. Hichen geiya chu leiset ahin salvah kit e chu, Chanukah thaomei jal a chu. Hiche chu Pathen in, Kislev lha a Mishkan ana kithinso ding dol, thinso lou a akoi a avoh chun jeh a, compensation Pathen in Kislev apeh a, Kislev lha a, Chanukah hung lhung e chu. Hitabang chan a chu chuti ahile, ale Cheshvan lha, Mar Cheshvan lha a, Solomon lengpa in Beit Hamikdash asah chai chu Pathen in compensation kapeh ding nahi ati chu la, ipi apeh o tuchan geiya ipi um o Cheshvan lha. Imacha umlou. Imacha umlou. Ipi um ham, iti ahile ipi ham apeh ding. Shnei Luchot Habrit lekhabu in. Ashla HaKadosh lekhabu jih. Shnei Luchot Habrit kitin tin, promise ni aum e ti chu. Parashat Ki Tetzeh a chu. Devarim bung 22 chang 1na a. Ipi asei am. Parashat Ki Tetzeh. Devarim bung 22. Chang 1na, Lo tir'e et shor achicha, o et seo nidachim, vehit'alamt mehem, hashev teshivem le'achicha. Ipi aseina ham. Lamkah lah a kelngoi nou, kelchal nou namu ahile, akisulhu namu ahile, nakaidoh ding ahi, ti chu. Nadalhah lou hel ding, nakihetmosah lou ding ti. Nangma nasopi bongchal ham, akelngoi ham, avahmang namu a ahile, hitobang thil ho hi nakimumosah a, kithopi lou, donlouva nakoi thei lou hel ding. Namumu chu nasopi henga nahin kailutpeh ding joh ahibouve. Hitobanga kelngoi ham, bongchal ham, bongnou ham, nasopi pa bongnou ham, kelngoi nou ham chu avahmang namu a ahile nakihetmosah lou ding, nanung choilutpeh teitei ding ahi ti chu. Nanung kailutpeh ding. Hichea chu Shnei Luchot Habrit in, lekhabu in, Pathen in Am Israel te chu ipi ti akou am ati chu. Am Israel te hi ipi ti akou am tile, Achim tin akou e ti chu. Achim chu ipi tin ham, kasopi tin ahi chu. Sopi pa tin ahi chu. Gemara Masechet Shabbat a, ipi ti asei em, Lema'an achai ve'ra'ai adabera na shalom bach ati chu. Achai, kasopi, ve'ra'ai, ve'ra'ai jong ati kit ahi chu. Pathen in abang khat le Am Israel te hi Achai tia akou, abang le ve'ra'ai, re'ai tia jong akou ji ahi chu. Chea chu Shnei Luchot Habrit in, Ukshetavo hageula, Geula ahung teng le, Geula ahung lhun ding teng le, Beit Yaakov esh והיה בית יעקב אש ובית יוסף להבה. Yaakov insung chu mei toh tekah a, Yosef insung chu להבה, a flame pa toh hung tekah ahi ti chu. ולא יהיה עוד נדחים, hiche teng le chun, kihoimangna, vamangna, solmangna, kikaimangna kiti ho hi, khat le khat kitatu, khat le khat kinahtu kiti hi um talou ding ahi ti chu. Ipi ham בית יעקב ati chu. בית יעקב ati pa chu בית המקדש avetsah ahi ti chu. בית המקדש chu נקרא בית. בית המקדש athumna pa hi בית toh tekah ahi ti chu, בית toh. Akhatna pa chu הר toh tekah a, anina pa chu שדה toh tekah a, athumna pa hi in, בית toh hung tekah, kitekah ding ahi ti chu. Aban kit le, injo langa Devarim bung 4 chang isei pau. Devarim bung 22, chang 1na a. הסה, הסה, הסה ati pa chu koi toh tekah ham tile Yaakov toh tekah intin, שור chu koi toh tekah ham tile Yosef toh tekah intin. מגלה עמוקות in ahin sei chu. Ipi jeh a Yaakov toh Yosef chu hiche gancha teni khelkhel toh tekah ham. שה chu Yaakov toh tekah, שור chu Yosef toh tekah. מגלה עמוקות in, ipi tile gancha dang umlou hi a, hiche gancha teni khelkhel toh chun Yaakov toh Yosef toh tekah ham. Ahilou le donkey toh sakol ti toh ngo. Ahilou le gancha dang sei ding umlou ham ti chu. שה, ipi jeh a שה toh tekah khelkhel ham, iti ahile. Jeremiah bung 50, chang 17na a chu ipi kisun ham veu le hen. Bung 50, chang 17. Jeremiah. Israel chu kelngoi, kidel lele, sakei ten adel mangsa ahitai, ati chu. שה פזורה ישראל. Hi thucheng a chu. שה פזורה ישראל. פזורה ti chu vahmang, delmang tin ahi chu. Israel chu kidel mangsa ahitai ti chu Jeremiah in. Ti chu שה chu ipi ham, koi toh tekah iti uvam jeh chu, שה chu Yaakov toh tekah. Ale Yosef chu שור toh tekah ahi a. Chuti ahile, עם ישראל te kiti chu, עם ישראל kiti chu, שור toh tekah, Yosef min toh tekah ahi chu. בכור שורו הדר לו. Devarim bung 33, chang 17na a chu. Devarim bung 33 chang 17. Abongchal peng masa chu aloupina ahin, asaki jong chu gambongchal akitoh bang ahi, ti chu. Abongchal peng masa chu ama dinga aloupina ahi, ti chu. Yaakov aloupina chu ipi ham, Israel ahi chu. Israel nam mipite ho chu Yaakov dinga aloupina ahi chu. בכור שורו. שורו ti chu bongchal chu. Ipi tile שורו ti chun Israel chu שורו toh tekah kit ham, iti ahile. Enjoy sei u. שה pa chu ahung kithe jah teng le ti chu. Israel chu נידחים a nan mu a, hung kithe jah, ahung kideljam, ahung kikaimang, Israel nampite hung kikaimang, hung kideljam, hung kisukicha ti ho namu teng le ati chu. Tefillah taona sunga isei u, Rosh Chodesh, Erev Rosh Chodesh a hung isei uvin tin, ban le, תקע בשופר גדול וקבץ גלויותינו, וקבץ, מקבץ גלויותינו iti u chu. מקבץ גלויותינו. Kavamang nauva pat in neihung puidoh tauvin, tin ahin tin. Hitia Israel te, Israel chilhah te ho, kisuhgentheina, kikaimangna, kideljamna, kichatna ahung kimu teng le, hitabang dinmuna chu עם ישראל te ahung um teng leu, jam hih in ati chu. Nasopi bongchal le kelngoi nou kivahmang namu ahile kimumosah hih in, ati pa chu. Parashat Ki Tetzeh, Devarim bung 22 chang 1na a, לא תראה את שור אחיך או את שה נידחים והתעלמת מהם, kimumosah hih in lang, jam hih in. Israel te kisuhgentheina, Israel te kichatna a konin jam hih in. Jam hih in, ati chu. השב תשיבם לאחיך, ken amaho chu kanungpui ding, ken amaho khel a gal kado ding ahi ati chu. Chujeh a chu Ashlah HaKadosh in השב ati chu. Tua bung le chang iseinau 22:1 na a chu Hebrew pao a isim a ahile, והתעלמת מהם השב תשיבם לאחיך. השב ti thucheng pa chu Ashlah HaKadosh in ana ladoh in tin, ipi abbreviation ham tile, Hei Shin Bet chun ipi akoudoh am? Hei chun har, Shin chun Sadeh, Bet chun Bait. Chuti ahile hitabanga Am Israel te kipuimangna Nidachim pa namu ahile, Beit Hamikdash kisahna ding nailam tai tina ahi chu. Hitabang chan a chu Rosh Chodesh Kislev, hiche compensation chungchang thu iseinauva chu, Pathen in Rosh Chodesh Kislev lha a Mishkan ana kisa a, kivochuna Nisan joh a hung kisutheng pa khel a dinga Kislev lha a Pathen in Chanukah apeh chu. Greek te khut noiya pat a Am Israel te Pathen in ahuhdoh a, Chanukah apeh. Hitabang chan a tua jong hi Kislev ilut u tan tin, Pathen in Chanukah thaomei ihin vah uva, Chanukah kut ihin man jal uvin, hiche itu chunga igal uva pat in Pathen in eihuhdoh hen lang, Mashiach chu eisolpeh loi hen lang. Tun, themgao te a kona Acharit Hayamim iti pau. Phat nunung ding chu ilhun u hitam, ilhun nailou ham, ti pa chu ve u hitin. Tuchung shiur inei jouse u hi, Israel te jouse Pathen in hin veng hen lang, ahin venna ding hung hi hen lang, sepai ho hen lang, IDF ho hen lang, koi hijongle, adammo jouse damna ding le, Israel jouse Pathen in avenbitna ding hi hen lang, hiche jal in Divrei Torah ana sei u hitin. Hinge, Acharit Hayamim hung kiti ahile mi jouse kithing ahi chu. Phat khonunung ding, phat nunung ding pa in sei teng le mi jouse tija ahi chu. Third World War hung kiti ahile, hiche masang chun anom pa apan leu hen. Isaiah bung 2, chang 2na a chu, והיה באחרית הימים, נכון יהיה הר בית השם בראש ההר. Hinge, phat nunung teng le chun, Har Habait, Beit Hamikdash kisahna mun khu, mol jouse sanga, thinglhang lhang jouse sanga hung dondoh ding, hung toudoh ding, hung dingdoh ding, hung sangdoh ding ahi ti chu. Amol pa chu gasang tahbeh ding ti jong hi dihlou intin, ipi ham hung sangtou ding ati pa chu. Leiset mi jousen ahin gelkhoh uva, leiset mi jousen hiche a pat a thu hung potdoh ho chu anit diu pa aseina ahi chu. Hiche Acharit Hayamim, khon phat nunung teng le, hichen geiya chu Am Israel te hung pah diu. Am Israel te mi jousen ahin vahchoi ding, mi jousen ahin bohkhup diu ahi ti chu Am Israel te hi. Hiche chu mi jousen idei u chu. כולם מצפים, ימים יפים יהיו. Hitabanga phat hoi ding chu mi jousen idei u chu, mi jousen i wish u chu. Ipi tile hitabang dinmun, phat hoi, phat pha chu Am Israel te a dinga phat hoi, phat pha chu hung lhung thei ding ham? Ale, Ezekiel themgao, bung 38, chang 21na chu. 38:21. וקראתי אליו לכל ערי חרב נאום אדוני, חרב איש באחיו תהיה. באחיו. Sopi le sopi kikah a, chemjam a kideltona, kinahna, kithana hung um ding ahi ti chu. Hiche chun asei ahile Malbim lekhabu in, Hiche kah a Achim ati pa chu, hou thu a kinahna hung um ding ahi ti chu. Hou jeh a, Muslim toh Christian ti ho hi hung kinah diu ahi ti chu. Achuti ahile hiche a chu Malbim thusei dungjui a chu i vetna ahile Muslim te toh Christian te bou kinah diu, kidel diu, kidou diu ati. Juda te hoilang gei ham ti chu. Hiche a chu question dohna um kit in tin Malbim lekhabu in. Hiche gal teng le chun Am Israel te hi kitong kha ding ham, kitong kha lou ding ham ti chu. Ahile tua Bible chang i sei dungjui uva, Ezekiel themgao dungjui a chu Am Israel te nat kit lou ahi chu. Am Israel te nat kit lou. Am Israel te anat phat lou ahile ipi a kanatna um ham, ipi khoh tah a themgao a kijih ham ti chu. Gemara in jat ni, themgao jat ni thusei ahin sei in tin, khat in Am Israel te nat pha ding ahi ati. Khat in nat pha lou ding ahi ati na mun ve leu hen. Jai sei bang uva chu, Mashiach i tiu chu leng hin tin, hiche lengpa chu Eliyahu themgao amatah hunga, amatah in thao ahung nu ding ahi ti chu. Hiche chu Mashiach hung hi ding in tin. Hiche i Mashiach u hin IQ sangtah anei ding. Chihna sangtah amu ding anei ding ahi chu. Chihna sangtah anei ding in tin Solomon lengpa ho sangsang hung ching jo ding ahi ti chu. Mi akihoupi jouse hi lunglai akoi jing ding in tin. Mi jouse a influence thei ding ahi ti chu. Mi jouse namtin jouse akihoupi ding in tin. Namtin jouse kikah a hi chamna um ding. Muslim pa jong ipi jeh a nang gal nabol bol jing ham, hitia hi nasopi na, na u nanao natha tha jing ham. Bol tahih in ati ahile, khat pa jong thipchet jing ding ahi ti chu. Ahile tun themgao teni, Gemara in asei themgao teni akikhitna hon chu ve leu hen. Daniel themgao bung 7 chang 13 na a chu. Am Israel lo yipaga ti chu. Daniel themgao dungjui a i vetna ahile, Am Israel te kitong kha lou ding. Gal a nat pha lou diu. Achuti ahile, Milchemet Gog u Magog chu. Milchemet Gog u Magog, Gog le Magog gal chu ipi khoh tah a um ngai ham. Israel te, Israel namchilhah te kitoh kha lou ding. Nat pha lou diu ahile, ipi khoh tah a Gog le Magog gal kisei sei jing ham. Themgao jouse a. Zohar lekhabu in asei chu. Israel ana sugenthei jouse hung pengkon diu. Ipi jeh a hung pengkon u ngai ham. Israel te khu banga ana sugenthei uva amaho toh nomtah a kicholdo ding. Hithei lou, kicholdo lou hel diu. Meidil a jong kigot diu, leiset a jong genthei ahung thoh kit teitei u ngai ahi ti chu. Am Israel te ana sugenthei jeh uva chu, Am Israel te ana sugenthei bang banga chu hung pengkon uva, amahon jong chu chu ahung tu diu ahi ti chu. Chijeh a chu Muslim te hen lang, Pangal te hen lang, Christian te hen lang, koi te hijongle Am Israel te ana sugenthei ta jouse chu hung pengkon diu. Hichu hung pengkon ho jouse chu hung kidou kit diu ahi chu. Chuteng le chun Am Israel te nat pha lou ding ahitai ti chu. Ti chu Daniel themgao a kona, Daniel themgao a kona Zohar lekhabu in asei. Am Israel te nat pha lou diu. Ipi jeh a nat pha lou diu ham, ana sugenthei te hung pengkon uva. Pangal Am Israel te ana sugenthei ho chu hung pengkon diu. Gentile Israel ana sugenthei ho jong hung pengkon uva. Amaho le amaho chu kidou diu ahi ti chu. Ti chu Daniel themgao dungjui hi a. Tun anina a Zechariah. Zechariah in ka lehlam beh asei chu. Zechariah in asei ahile Israel yipagu. Israel te jong kisunat diu, kisukha diu ahi ti chu. Gal a pang diu ahi, gal a sat diu ahi ti chu. Hiche a chu Gemara in hilchetna ape in tin, talui bema'aseh ma hamatzav haruchani. Am Israel, im Am Israel ruchani gavoha, rak umot ha'olam. Am Israel te chu lhagao lampanga asan uva, lhagao lampanga high level aphah uva ahile, hiche gal a chu nat lou diu. Lungkhamna jong ahet lou diu, kichatna jong ahet lou diu, koiman jong aga dou lou diu Am Israel te chu. Lhagao thu a isan uva, lhagao thu a iphahna diu dol iphah uva ahile. אם ישראל לא מתוקן, השם יעמיד מלך כמו המן. Am Israel te in lhagao thu dol a, abol diu dol abol louva, aphahna diu dol aphah louva ahile, Pathen in Haman lengpa tabang athahbeh anpin konsah ding intin, hichepa chun Am Israel jouse noimangna ding lunggel ana nei ding ahi ti chu. Haman in jong leiset pumpi a Israel chilhah jouse noimang ding ana got chu. Letter jong athot ta chu. Kholai dunga Israel namu jouse, Judah namu tapopo na tha diu ti chu. Jamna ding hetlou chu Am Israel ten. Hoi na jam ta ding leiset pumpi in Am Israel suhmang ding agot ahile. Tu ve leu chun, tua hi, tu chung igal uva jong. Ipi igel uva, Hamas suhmang ding igel u chu. Hamas suhmang ding igel u, themgao te thusei chu ve tavang, Hamas suhmang ding igel u chu, Hamas chu ipi o, leiset pumpi lah lah dinga, neocha khat bou hi nalai e chu. Almirah khat sunga thihkil khat nakhet lou, thihkil khat potdoh. Hiche thihkil khat seh seh tabang bou chu ahi ti chu Hamas chu. Chijeh a chu hiche, tu chunga gal jong hi ivet na ahile, imit ikeu a, lhagao thu ivet na, themgao ho in sim a, lekhabu ho in sim a, in vet na ahile, imit in hodoh a, imit ike a, imit iha ahile, lhagao thu a war ahi dan, lhagao thu a gal aum dan kimu ahi chu. Tahsa thu a gal hilou ahi chu. Lhagao thu toh kisai ngen chang ahi chu gal jong hi. Bilam in asei. Bilam in, "Oi mi ikhia, mi sumo el," ati chu. Ipi asei na ham? O, hitabang nam mite ni kah a chu koi ham akijep lut ding ati chu. Hashem. Shema el betok hashemot shelahem. Leiset chunga koi nam mi ham, koi nam te ham Pathen in amin hon sunga Pathen in ama min ahap lut. Khatcha mu hih ve tau chun. Am Israel, Israel te toh Ismael chilhah te bou ahi chu. Amani min sunga bou hi Pathen min jao ahi chu. Pathen ipi min ham, Pathen El. El kiti Pathen min. Israel, Ismael, ti teni chu. Pathen in ama tah in amin vopi gelgel teni hon ahi chu. Hiche teni hung kidou ding chu kaki achai ti chu Bilam in. Pathen min jaona teni gelgel kah a chamna hung umlou ding pa hi kagel thei poi ti chu Bilam in. Yaakov jong vantil toh kibuna, vantil ajo lou phat na, Yaakov in phatthei neiboh angai e ati. Chuphat na vantil in jong tunia pat na Yaakov nahi talou ding in tin, Israel nahi ding ahitai ati. Ale, Ismael jong. Ismael jong hi Yaakov in, Abraham in aphupi hilou pi chu, Sarah in aphupi hilou pi chu, Hagar in aphupi hilou pi chu, Pathen in aphupi chu. Hoiya kimu ham? Parasha masa masa chu. Hagar jam chu. Parashat Lech Lecha chu. Parashat Lech Lecha, Aliyah agup channa a. Agup channa a, Aliyah agup channa a chu. Hagar hin, Sarah hin cha nei theilou jeh a hi, Abraham koma hi Sarah in, Hagar hi kichenpi in ati. Hagar kichenpi ahile Hagar in nao ahin vop ta chu. Nao ahin vop ahile, ahung kiletsah tai ti chu, ahung kichapousah tai ti chu. Aman nao avop thei phat na chu. Chuphat na chu, וזה גרם לה לזלזל בשרי. Hiche jeh a chu nao ahin vop tah jeh a chu Sarah hi ahin musit tai ti chu. שרי התלוננה לאברהם. Sarah in Abraham koma complain ta. Chua chu Abraham in jong תעשי לה מה שאת מבינה. Nahetthem dungjuiyin nabol nom nom bol in, nalo nom nom lon ati. Chuphat a chu Sarah in jong anatoh ding hahsa tahtah pi tai ti chu. Hagar chu. Hitia chu abol genthei, abol genthei ahile, hahsa tahtah hinkho amansah phat a chu, Al Hagar ve'ubra nafal. Chuphat a chu anao akitang lha tai ti chu. Hagar hin nao avop masat chu ana kitang lha ti ahi chu. Kimo ken, ikbida aleha et ha'avoda ad shebarcha. Chuphat chu natoh hahsa tahtah apeh phat a hi Hagar jong hi ajam tai ti chu. Ajam phat a hi lamkah lah, ajamna lamkah lah a hi twipang khat a atou ahi chu. Atou ahile vantil li in ahung kimupi uve ti chu Hagar. Vantil masapa in, hoiya pat nahung ham tile aman jong, Sarah imeinu a pat a kahung jam ahi ati. Vantil anina pa in, hoiya pat nahung ham? Sarah a pat a hung jam kahi ati. Ati phat a vantil in jong kinungle in. Kinungle in, Sarah koma kinungle in ati. Vantil athumna pa in, na kinungle ahile, nachi hoi ding, nachi lhah hung tam ding ahi, atipeh. Alina pa in, tit'aber shuv, nao navop kit ding, na kinungle ahile nao navop kit ding intin, vetsiva ota likro layeled Ishmael. Na kinungle kit na ahile nao navop kit ding intin, hiche na nao vop chu ahung pen tengle Ishmael tia namin vo ding ahi, atipeh chu. Hichea chu vantil alina pa in Hagar koma asei chu, ipi asei em, she'Ishmael yehye kemo chamor, bar shelo sovel marut, nat le sat helou, chamor, donkey tabang hiding, yifga bekol mi shemeshavevo vekulam, akom anaiya um jouse asuhgenthei ding, akom anaiya um jouse in thuhgenthei athuh diu ahi ti chu ama jeh ahi. Ipi jeh ham, achilhah atam behseh jeh uva. Vehu yagur betoch kol ha'amim shebaolam. Hei ha. Amapa hi Ishmael chilhah te hi leiset chunga umot ha'olam jouse lah, nation jouse, phung le chang jouse lah anat diu ahi ti chu, um diu, cheng diu ahi ti chu. Parasha masa, Lech Lecha chu. Ti chu ahi chu. Am Israel te jong hi Pathen min ama min vo. Ishmael jong ama min vo hi. Ti chu Bilam in ana sei chu. Hiche teni Pathen min vo teni hung kinah ding chu ati chu. Hiche laiya ikidel u. Hiche laiya gal hi veleu chun. Tuchung gal jong hi ma'avak ruchani. Lhagao chungchang thu a kinah ahiuve chu. Pathen thilgon ngin ahi chu. Achuti lutlut na veleu chun. Lhagao langa i enjoy sei u chu ipi sei u o. Zohar lekhabun asei chu. Am Israel te chu matzav ruchani, Gemara in asei banga, matzav ruchani u chu, Am Israel te ruchani gavoha, rak umot ha'olam. Lhagao thu asan uva ahile, namdang te bou kina diu. Asan lou uva, Am Israel lo metukan, metukan lou uva ahile, Am Israel te. Ametukan lou uva, lhagao thu ametukan lou uva ahile. Namdang te jouse, Am Israel chunga hung chu diu ahi ti chu. Hitabang chetna chu, metukan ihi lou jiu. Simchat Torah nia ipi ibol o, Buddha Maya chu ipi igalampi o. Alam hiche lai Buddha Maya lam ho seh seh jong hilou a. Alam lou ho jong, ina um ho jong. Ruchani langa inem behseh jiu. Chijeh a chu Pathen thu hihen lang, hou thu hihen lang, ipi jongle, kin gung in lang hile chun, koima um ngai lou chu. Hitabanga chu phat jong idel ji lou u, kikhop timing jong ilap lou u, ruchani lang jenga jong ithaset u. Natohna ding ihi ahile, let ding kikichai chu. Phat lap lou kha ding kikichai chu. Phat masang sanga kilhung ahi chu. Hou thu hung kiti tengle koiman nahsah neilou chu, chijeh a chu ruchani ahi chu, tuchung war hi, tuchung gal hi, lhagao war ahi chu, lhagao gal ahi chu. Oseh shalom bimromav, hu ya'aseh shalom aleinu, ti chu Pathen in oseh shalom a isei u. Chunga khu chamna asem ahile, leiset a jong chamna asem ding ahi ti chu. Chunga eiho ruchani te ihat talou jeh, i vantil u, Michael vantil in tha nei talou chu. Namdang te vantil in tha nei tah jeh a chu hichan geiya hi Am Israel te border a hung lut thei uva, Am Israel te home sunga hung lut uva, Am Israel te hitia hung bol thei u chu. Ipi jeh ham, permit anei jeh u. Chunglanga vantil pan permit anei jeh. Chunglanga pan ahin sol hi chu. Pangal te chu. Chijeh a Allahu Akbar atiu chu. Veleu chun. Akitu dan dan chu. Gemara in asei. Akitu dan dan chu. Dihchan ahi chu. Chijeh a chu mi athau va hijongle Allahu Akbar. Pathen hin sol hiu chu la. Pathen a Israel te ta bol genthei ding ahin sol ma chu la. Hijing jongle hinge, amaho jong chu injo le punishment ape thotho ding ahi chu Pathen hijongle, tu pet ta di dinga chu nga veleu chun. Rukhani a kina ahi dan pau chu. Mi athau va le Allahu Akbar atiu chu. David lengpa in Goliath atha dinga chu. Goliath hi 6 amot a, amot 6 a sang ahi ti chu. Mi lentah, mi sangtah ahi. Amot 1 chu meter keh 1 hintin. Ale, amapa hin a vest tile, ephod, a vest, a songkhol, bulletproof songkhol jong chu kg 500 a gih ahi ti chu. Amaho khanga kg dinga chu. Ale, amit takip hin akichat jing u, koiman nai ngam talou. David lengpa hi apa in, chen lang na u te an gathah pin ti, an gathah dinga gache ahile, mi jouse na thipchet jing u, koiman gal sat lou a chu. Avet na hile, gal avet na hile, Goliath mi lentah pa chu amu. A u te koma hi, mi jouse, sepai ho jouse koma, IDF ho jouse koma, asei chu, na kichat u ham chi pentah ho ti. Koiman nailut ngam lou, na nailut popo le, na kichun jot ding ahi chu. Chia David lengpa hi Saul lengpa koma galut intin, kei gache ding, ken gatha ding ahi ati. Chuphat na hi Saul lengpa nang itobanga gal nadou kha o, training nabol kha o. David lengpa in training chu sang sanga nasa jo training kabol ahi ti chu. Kel kachinna a, humpi hung jongle, humpi kam kake jahpi a, eban le, vompi hung jongle, ita chu, ka gancha te a kona kahuhdoh e, kahuhdoh ji ahi ti chu. Ka gancha te, vompi ho a kona, humpi ho a kona. Hichan geiya chu pan kalah ahi, hichan geiya chu training kanei e ati. Chuphat na hi Saul lengpan jong a vest, a bulletproof chu asah got. David lengpan kadei, kangaicha poi hitobang ho ahi ati. Chuphat na David lengpa hung che phei intin, vadung panga hi sungchang nga la intin, sungchang nga la intin, cheta a tenggol toh sungchang nga toh che intin hile, Goliath in amu phat na hi nang, ipi tile tenggol nan kichoi, tenggol sese toh nahung a, kei dou dinga nahung ham, kei hi uicha nahisah ham ti chu. Uicha chu ahi dola chu, mol a kijep ji ahi chu. Kei uicha beh nahisah, tenggol toh nahung kon ham ti. David lengpan ipi asei ham. Kei hi tenggol a hung kahi poi, Beshem Hashem a hung kahi kati chu. Pathen min a hung kahi ti chu. Pathen min a amin meimei a hung kilah meimei dinga hung kahin, agal dou ding chu Pathen ahi ti chu. Pathen in nadou ding ahi ti. Chujeh a chu David lengpa gal bol dan chu veleu chun, Rukhani lhagao thu a gal kidou ahi chu. Lhagao thu a min en cho teng le, lhagao thu a dou ngai ahi chu. Abraham chilhah, Ishak toh Ishmael. Ishmael jong chu Abraham chilhah ahi. Ishak jong hi, Am Israel te jong. Achuti ahile ani ni hon a hi Israel gam a chenna ding hi panmun anei hon su, panmun anei gelgel hon ti nei chu. Gou anei gelgel hon tabang. Ale veleu chun. Achuti ahile, adihtah a chu Ishak chan ding dol hi chu Israel chu. Hinla talui, ipi a talui ham ti ahile, Am Israel te chu Israel gam a i um laise uva, Ishmael chilhah ten tha neilou ahi chu. Israel te chu amukhan louva, a ready louva, lhagao thu a a ready lou teng leu, Ishmael sholet, akhiza. Ishmael in Israel gam chu power anei ahi ti chu. Israel te chu, Am Israel te chu, lhagao thu a mukhan ahiuva, ready ahiuva ahile, Ishmael in Israel gam hi atuhna ding lampi umlou. Lhagao thu a Am Israel te anem uva, amukhan louva, a ready louva ahile bou chun, Ishmael in power anei chu, Israel gam a. Ishmael chilhah ten jong ajeh chu ipi ham, Ishmael chilhah ten jong Brit Mila abol u. A Brit Mila abol u chu Zohar lekhabu in ipi ti amin vo am, amaho hin halakha dungjui chan a abol lou ahi jeh a chu. Halakha toh akinat phatna umlou, kijopmatna umlou a. Amo tan jing u ahi jeh a chu, Zohar lekhabu hitabanga Brit Mila kibol chu reika ahi ti chu. Zohar lekhabun. A Brit Mila, Ismael chilhah te Brit Mila khu Reika kiti chu. Ale Reika chu nan ledoh ding ale ipi tina ham, empty tina ahi chu. Ahom keu. Ipi kiseina ham? Am Israel ten jong Brit Mila abol, Ismael ten jong Brit Mila abol. Brit Mila bol gel gel ahi hon jeh a chu Israel sunga hi power anei thei hon. Hinla power nei thei hon ahi vanga chu Brit Mila jeh a power nei thei hon. Ahinla a Brit Mila u, Ismael te Brit Mila chu Reika kiti chu. Ipi jeh a Reika kiti thei ham? Israel, Eretz Israel chu, Israel gam chu, Israel nam mite a kona ahom keu ahile, Israel gam a hi Israel te achen lou mong mong a, Israel mong mong umlou ahile, ti chu empty tina ahi chu, Reika. Aumlou ahile, Israel gam a Israel te aumlou ahile, Ismael ten power anei u. Khat. Anina a hi kit le Reika ba mitzvot. Reika ba mitzvot, mitzvot chungchang thu a, lhagao chungchang thu a, a empty uva ahile Am Israel te. Am Israel te chu lhagao chungchang thu a, a empty uva ahile, Ismael chilhah ten Israel gam tuhna dinga power anei u, tha anei u. Khat penpen hi chu. Israel gam chu Israel a hom ding ham, ahilou le Israel chu, Israel te chu mitzvah a hom keu hi diu ham. Chi penpen teni chu. Tun jong ve leu chun. Hamas te in suchai tauve. Hamas te hi sunimsel tauve, destroy bol tauve. Ngimsel a isuhmang tau chu. Cha chu kichai jing inte nati am, kichai jing lou hel di. Ipi jeh ham, a source, ajung, ajung pa joh chu tikun ibol lou jeh u. Source pa chu sutheng tang, ipi ham a source chu na rukhani, na lhagao pa chu. Pathen na ngailutna, Torah na ngailutna, mitzvah na ngailutna, halakha na ngailutna pa, hiche na source pa chu phutdet masa tang, a source pa nangin kheu lou a, abah seh seh na lham a hile kana lou ding ahi chu. Hijeh chu ve leu chun. Source pa aloupi dan pa hin sei leng. Isaiah hu bung 54, chang 17 na chu. Kol kli yuchar alaich lo yatzliach. Isaiah hu. Isaiah hu bung 54, chang 17 na chu, kol kli yuchar alaich lo yatzliach, vechol lashon takum itach lemishpat, tarsi'i zot nachalat avdei Hashem. Keima douna a manchah nasem jouseu chu kana lou ding ahi ti chu. Isaiah hu a chu. Hiche jeh chun nangma douna manchah kisem chan chu khangtou lou hel ding ahi. Eimi Bible a chun. Manchah nasem jouse, Pathen douna dinga manchah kisem jouse chu khangtou lou diu ahi ti chu. Khonung teng le gal hung um ding pa hi, jat ni a gal um ding ahi ti chu. Jat ni a gal um ding chungchang a hi, hiche bung le chang a hi kimu ahi chu. Isaiah hu bung 54, chang 17 sunga hi, gal jat ni teni kimu ahi chu. Khatna a chu, kli, kol kli, manchah. Gal manchah, meithal, hihen lang, ipi hen lang, ima jouse a kidouna pa chu, hi a. Anina pa a chu ve leu chun, abung a chang a chu, hiche sung mama a chu. Chule nangman jong, thutanna a, nang douna thusei leigui jouse chu. Nang douna a leigui jouse ti chu. Kol hamishpat. Takum itach lemishpat Tarshish zot nachalat ti chu. Vechol lashon. Lei jouse, leigui nangma dehna a thu hin sei jouse. Gal jat ni, manchah, gal manchah a gal khat, kama gal ni. Chiti ni chu ahi ti chu. Hiche ho jouse chu phatchom lou diu. Hiche ho jouse chu khantouna anei lou diu, phatchomna anei lou diu ahi ti chu. Tun jong ve leu chun, lashon, thu a gal ado dan dan ve leu chun, muntin gamtin a thu a kinel uva arm sel te hi mi phalou ahiuve, mi jou ahiuve, civilian that ahiuve, innocent that ahiuve, tia hi ajat jat, leigui jat jat thu asei chu Israel douna. Leigui douna jat jat asei uva, China te in jong map a pat a Israel hi anoimang u chu. China ten. Hichen geiya chu kipe uve chu, Am Israel douna ding mong mong ahi, aleigui jong a-it lou chu, jou sei ding jong a-it lou chu. Chujeh a chu, hiche ho jouse a kona chu iti ting le Pathen in eihuhdoh diu ham? Tehillim bung 120 na chu sim tavang. Bung 120 na khu, Karati vaya'aneni, kahin kouvin neidonbut chet e. Kahin kou kou le neidonbut ding ahi, ti chu David lengpa in. Chujeh a chu Pathen kou tau hite. Pathen kou hitin, taona mang u hitin, Torah sim u hitin, nikhat le nisih le minute 5 5 beh, minute 10 10 beh, iphat u sutheng utin, Torah a dingin sutheng u hitin. Karati vaya'aneni. Gog le Magog gal a Am Israel te kitohkhah ding, natphah ding idei lou uva ahile, tuni a kipat a hi Sam bung 120 a pa kisei chu init u ngai ta chu. Karati vaya'aneni, kahin kou ding, neidonbut ding. A Torah isim diu, iphat u isuhtheng diu, phat ong inei jouse uva Torah isim diu, ivet diu, ikou diu Pathen. Chujeh a chu, Messiah hung ding kon teng le Chevlei Mashiach. Chevlei Mashiach chu anasa ding ahi ti chu, Gog le Magog gal hung um ding kon ahi. Nam jousen Am Israel ahin vetda diu, nam jousen Am Israel ahin do diu ahi chu. Gog, Magog, amani hi, Gog chu cheptan hi a, Magog chu cheptan lou ahi ti chu. Malbim in. Abung achang nan vetsah kit uving katin. Ezekiel themgao bung 23, chang 1na. והיה דבר השם אלי לאמור, בן אדם, שי פניה אל גוג ארץ ומגוג נשיאה ראש משך תובל. Tubal lengpa Magog toh Gog gam mite ho, ati chu. Amani hi leng jat chom cheh tin ahi chu. Mesek Tubal ti chu, והנה עליו, amani hi khat hi cheptan hi, khat cheptan lou. Chuteni kah a hi Israel hung ding ding, amani kidouna kah a. Chule, tu chunga jong veleu chun, Am Israel te toh Hamas te kidouna chunga jong America in agalmanchah u jahaz Israel gam ahin tollut tau chu. Ti chu hoilai kah a um am? Aban le langkhat na jong, hiche kikah a chu, hiche ning teni a chu koi le koi um am? Hezbollah toh Hamas teni um ahi chu. Malbim lekhabu in. Hitia chu, Gog le Magog hi hung kidou hon ding. Chuteng le chun Am Israel hi tohkhah ding ham, tohkhah lou ding ham? Themgao jat ni isei nalai uva chu. Karati vaya'aneni, lhagao thu a mitukan, ready ihi leu, eikitongkha lou ding, ready ihi lou leu, eikitongkha ding ahi chu. Naosen jong ahung pen ding kon khu, Messiah hung ding, Messiah hung ding kon khu, naosen pen ding kon toh tekah uvin tin Khazal ten. Kol chir, tinok bachuts. Chirei leida kitin tin, nao su nat pa khu. Nao ahung su ding kon a, numei te in nao su nat het pa khu, ahin peh ji pa khu, ahin heh ji pa khu, chu chir kiti ahi chu. Ahin ha heh lai sea chu naosen chu polam a hung pot ding anai tai tina ahi chu. Aha heh behseh nailou lai chan a chu hung potna ding hamsa nalai. Ahin ha heh chan a nai cheh, nai cheh, nai cheh, nai cheh, nai cheh tina ahi chu. Chijeh a chu tu chunga jong igal uva jong hi veleu chun. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. Pathen in chunga te vantil te kikah a chamna asem ahile, leiset a Am Israel te pumpi chunga jong chamna asem ding ahi ti chu. Tu tadia hi chunglam a chamna umlou tina ahi chu. Ipi jeh ham, chamna vantil ho, eiho vantil te toh, Pangal te vantil te toh, nation 70 ho vantil jouse kinel vai chu. Akah uva hi. Mikadrigim echad lesheni. Pangal te vantil pan ipi asei ham? Christian te vantil pan ipi asei ham? Vetang, ele avodah zarah, ele avodah zarah. Ma hevdel? Amani kikah a ipi kikhetna um o? Khat te jong milim semthu ho, khat te jong milim semthu ho. Ipi kikhetna um o? Kikhet dan, ikikhetnau khatcha umlou ahi chu. Tu chunga jong Simchat Torah jinga jong Buddha Maya ilam u. Kum lhung kei, lha lhung kei a jong Avodah Zarah te thilbol ipachat u. Hichu jong chu Avodah Zarah khelek ahi chu. A source ahi chu, apah ahi chu, spark khat ahi chu. Athilbol u napachat peh ahile, athilbol napachat peh jal a chu mon sum um u ahi chu. Asum mu jal a chu Avodah Zarah kihou hou jing ahi chu. Adam laisia. Chuti ahile na support, tini na support tah jal a chu nang khelek jong chu Avodah Zarah lah a jao e tini chu. Hichu vantil ten kinelna uva, amaho jong Avodah Zarah ho, amaho jong Avodah Zarah ho, ipi kikhetna um o, chuteni kikah a. Chijeh a chu, hiche ho jouse a kona hi, ontholna dinga hi, zikui harabim a bol ngai. Mipi chonphatna dinga kailut di. Mipi chonphatna dinga kailut di. Hiche hi hoiya kijih am? Daniel themgao bung 12 chang 3na a kisei ahi chu. Zikui harabim iha bol uva. Chonphat bol khalou te jong, Torah asim theilou te jong, asim theina diu lampi, chonphat abol theina diu lampi, igotpeh laisia chu, Messiah hungna ding isuh nai diu, Am Israel te kitohkhah louna ding isuh nai diu tina ahi chu. Hitobang zikui chu itobang ham? Tun, shiur na ngai ta e, shiur loupi tah, thupi tah khat na ngaidoh ta chu. Nang na jildoh, nang jong phatchomna na nei. Chu, na loipan jong phatchomna anei ding na dei jeh a, na share ahi chu. Na share in tin, hiche ana ngai o, hiche hi ana kingai o, tia hi na thot ta chu. Zikui harabim na hi chu. Hoiya kijih am? Daniel themgao bung 12, chang 3na. והמשכילים יזהירו כזוהר הרקיע ומצדיקי הרבים ככוכבי לעולם ועד. Mipi chonphatsah te ho loi chu amaho hi zohar tobanga vah diu, ahsi tobanga vah diu, atonsot, atonsot a ahsi tobanga vah diu ahiuve ti chu. Eipao a ipi ti asem veu te. Bung 12, chang 3na. Hichea koi hileu, achingthem ho chu vanthamjol vah banga vah diu, mihem tamtah adih lama heidoh ho jong chu atonsot, atonsot geiya ahsite banga vah jing diu ahi. Mipi chonphatna dinga lampi hongte, thilbolte ho loi chu, amaho loi chu ahsi banga vah diu, atonsot a ahsi banga vah diu ahiuve ti chu. Ipi atile ahsi khelkhel toh tekah, nisa toh tekah tang o, avahna ti ahile, ahsi sanga nisa vah jo chu la. Ipi jeh a ahsi toh tekah ham? Zikui harabim te chu. Zikui harabim nabol ahile, ahsi banga nakitekah, ahsi chu navet na ahile, gal a pat navet na ahile, neocha namu ahi chu. Hinge, zikui harabim bol mihemte ho loi chu, ami jousen imacha akoi lou chu. Ama Torah sim la, Torah sim lou pa bou hi, pou hi, ipi abol doh ding ham, ipi anei ding ham, ati chu. Thokit ni tengle, itobang ho chu thou diu ham, mi tzadik ho thou diu ahi ti chu. Mi tzadik ho thou diu, nekudot point 100 mu ho. Lhagao thu a point 100 mu ho chu alou thei lou a thou diu. Eiho loi la. Eiho loi hin point 10 jong inei jou lou mei thei u chu. Point 10 jong inei jou lou mei thei u ahi jeh a chu Daniel themgao a ikisei chu, zikui harabim chu iha bol u ngai chu. Torah la aphat jouse isim jou lou ahi tah jeh a chu. Zikui harabim iha bol diu, zikui rabim iha bol chan a chu, na thethang ahile khat in phatchomna nei le, point 10 na mu be. Ni in amu, ni in aphatchom ahile, point 20. Thum in amu le, point 30. Hitia chu, a points a kimu ahi chu. Hinge, tua chu, zikui harabim ho loi chu, nangma mitmu dinga chu, ahsi tabang bep hiu chu, neocha bou hiu chu. Hinla ahsi kom hu galhung tang. Akom na galhun teng le, leiset sanga alet joh dan namu ding ahi chu. Chijeh a chu, ahsi toh tekah ahi ti chu. Zikui harabim bol ding. Zikui harabim iha bol ahile, tua kasei banga chu, mitzvah points iha mu diu. Rabbi Yonatan in, Rabbi Yonatan Eybeschutz iti pau hin, nikhat hi lengpa khat hin adoh ahi chu. Lengpa khat hin, Rabbi Yonatan koma hi, mi Israel te hi neocha nahiuvin, imacha kham jong nahilou u, mi jousen namusit u, gal jo jeng nahelou, imacha nanop a, nanop jeng u ti chu. Hiche hi Pathen deilhen cha na akiti nalai u ham. Ipi atile Pathen deilhen cha nahiuva, hitabang lom lom a hi nanop u ham. Ipi atile hitabang lom lom a hi mi jousen nangho ding hi, nangho nan chuh chuh jing u ham ti chu. Ati ahile Rabbi Yonatan in jong, answer kaseipeh ding ahi ti chu. Answer kaseipeh ding in tin, ahcha, ahchal, ahat chet, thinglhang ahchal ho ngen chang hin choi in ti chu, tamtah hin choi in ti chu. Tamtah hin choi in lang aban le ahnou khat toh hin choi in ti chu. Ahnou neocha kili khat toh hin choi in ti. Chuphat na hi khat pan lengpan an choi. Bom khat na hi, insung khat na hi, farm sung khat na hi lhalut ta chu. Neh ding hi, ahchate neh ding hi, kung khat na bou koisah. Kung khat na hin, aneh diu koipeh in lang, hiche a chun ven ti chu. Ale, kung khat na chu aneh diu koipeh ahile, ahchal ho chun, khat in achuh a, khat in aneh ding chu aneh ahile, khat in aneh got le phal lou. Khat pa neh ding aphal lou. Kidel u. Apum chang uva chu kidel jing u ta chu ta chu. Ahchal jouse chu. Ahnou chu hile ama hi neocha koima ajo lou ding kihet jeh ahi. Aning khat na hin, table noi khat na hin kisel e ti chu. Ahnou chu. Ahchal ho kidel chu vet nei chu ama hin. Ahchal ho kichu abon a ta kidel so, kidel so, kidel, kidel, kidel chu. Khop gam tau, lel gam tau, abon uva hi lel gam uvin tin, lhu gam tau. Alhuh jou nung uva hi, ahnou chu che in tin. An chang, aneh diu an chu, aga chu in, aga ne e, ti chu. Hitabang chan a chu Am Israel te jong chu ahnou tabang ahiuve. Namtin pumpi nahung kidou diu. Jou teng le aloman chu ahnou in akisan ding ahi ti chu. Hiche chu inop u ham. Hitabang chu inop uva ahile Rukhani pa a chu ready u ngai ahi chu. Rukhani pa i ready diu, zikui harabim iha bol diu. Chuti ahile, ahnou tabang a chu tong lou hila. Genthei hahsat thu lou hila, a reward isan diu ahi chu. Chujou a jong ve leu chun. Tua isei sei teu. Injo Daniel themgao a isei u. Slikha, Isaiah hu a isei u. Isaiah bung 54, chang 17 na. Kol lashon. Nangma douna a thusei jouse chu ati chu. Ima jouse mishpat ati chu, mishpatim, thutan te ho ti nei chu, mishpat chu. Ati ahile, Second World War jou a pat na hi, UN hung kiphut ahi chu. Thulai sei dinga. Thulai sei dinga UN hung um ta. Ale tu chunga UN te in, Am Israel te apanpi am, apanpi lou hile chu, adou cheh ahi chu, aseiset cheh kit ahi chu. Mona neilou te joh chu, aseiset ahi chu. Lei le kam, nangma douna thu hin sei jouse chu kitang lha diu, khat phatchomna neilou diu ahi ti pa chu hung guilhung ding ahi chu. Tun achaina dingin, Rabbi Nathan mi Breslev, Rabbi Nachman student pa Rabbi Nathan in, Chidush nal tah khat ahin sei in tin, leiset chunga hi Pathen in ajahda pen hijongle, nang dinga lhunglou adeilou pen hijing jongle, mitlhi lungpuma, lunggil tah a natao a, lunggil tah a nathum a, mitlhi lungpuma natao ngeingei ahile Pathen in asan teitei ahi ti chu. Rabbi Nathan in. Gorem lehorit, ma she'en ba'olam, leiset chunga um ding hi, umlou ding dol hijing jongle, Kana dihtah a, mitlhi potna dihtah a napotsah ahile Pathen in aguilhunsah teitei ahi ti chu. Hiche mitlhi, taona manpehna mitlhi, Pathen ngailut jal a mitlhi puma taona pa hin, evil pa, thil phalou pa hi, Yetzer pa hi, khekeh intin. Leiset hi, itahsa u hi, ilhagao hi chun Yetzer in hitia eibom u chu. Eibom u chu, mitlhi lungpuma ihung tao tin la, suhkeh chu. Asuhkeh intin, akena apat a amuchi hung dondoh e chu. Amuchi hung dondoh, hung khanglen a, aphalou jouse chu influence abol a, aphalam joh a, ahin influence ji ahi ti chu. Hitobang chan a chu kana toh kikoma taona in man teng le, Gorem lehorit ma she'en ba'olam, leiset chunga umlou ding dol jing jong umsah thei ahi ti chu. Kol tsarot, kol korban. Tuni geiya hahsat genthei ithoh ho, exile ichena ho, Beit Hamikdash kisuhsetna, Beit Hamikdash ni geigei, ni jenjen kisuhsetna ho, Israel te kaimanga umna ho, exile ichena ho, ima jouse, thu gentheina ithoh ho, minset ithoh ho, nam pumpin eiseisetna ho, hicho jouse hi ipi jeh ham ti chu Rabbi Nathan in, ipi jeh ham tile, Esav in amitlhi drop ni apotdohsah jeh ahi ti chu. Apa Yitzchak in Yaakov joh phatthei ana boh ta. Leiset pumpi phatthei boh theina ding, achate phatthei boh theina ding, aneitu chu phatthei bohna, phatthei boh thei ding neitu chu Yaakov apeh ta chu Yitzchak in. Esav ahung lutna hile, Yitzchak in, nanaopa, na upa, ima jouse kape tai, kei koma nanga ding imacha um tapoi, ti chu. Ale chuphat a chu Esav jong kap e ti chu. Vayisha et kolo, akap in, vayavech. Vayavech. Vayisha et kolo vayavech. Hichun Esav chu akap in, apeng in akap e ti chu. Akap in ahile Midrash in ipi ti sei kit em, Midrash Talpiot in. Neocha bou kap e ti jong chu. Neocha bou kap e ti chu vayavech ti pa chu. Neocha akah a chu amitlhi drop ni apot e ti chu. Drop ni apot man in drop thumna ding pa hi avalha tapoi ti chu. Valha man lou. Drop thumna pa jing jong chu valha ngei ngei hen lang hile, Beit Hamikdash athum channa pa jong inei lou diu ti nei chu. Mitlhi drop ni seh seh jeh a hichen gei genthei ithoh u chu. Achuti ahile hichen gei chu mitlhi in power anei ahile, mitlhi puma Pathen koma itao uva, Torah het theina ding, Torah ngailut theina ding, Halakha ngailut theina ding, ama ngailut theina dinga mitlhi lungpuma ngailutna dihtah a, lunggil dihtah a itao uva ahile, Pathen in ipi jeh a asan lou ding ham? Esav miphalou pa jing bon. Amitlhi drop ni jeh a Pathen in a in angailut tah in, a in adei tah, asuhset lo thei ahile, aphalama dingin tao hitin, aphalama dingin imitlhi u potsah leu hen, Pathen in ipi jeh a asan lou ding ham, Esav a bon asan thei le? Hichu Rabbi Nathan in chidush eipeh u chu. Hicheng chu hitan din isei thei sun u, isei toh jouse Pathen in phatthei eiboh peh u hen lang, Am Israel jouse chozer letshuva in bol thei uva, Pathen ngailutna dihtah le Torah ngailutna dihtah inei thei uva, nisim niseh a minute 5 beh, minute 10 beh, iphat u Torah a dinga ithenso theina ding uvin jong Pathen in Yetzer Hatov, Yetzer Hatov eisuhhat peh u hen lang. Niseh a ama ikou thei uva, niseh a ama a kona, Metzape, Geula pa, ama a kona ikinep theina ding uvin jong Pathen in ilungkot eihon peh u hen lang, ilung u sung laipi chu eisuhnem peh u hen lang. Aban kit jongle tuchung gal a kisukha jouse jong Pathen in damna pe hen lang. Ban le Havdil ben Chaim veMetim, athisa ho jouse jong alhagao doptona ding hita hen. Baruch Adonai le'olam, amen ve'amen.